Bukan orang biasa, dia pengusaha yang udah banyak makan asam garam. Bang Rojak biasa keliling-keliling silaturahmi. Orang kecil, orang gede kenal siapa Bang Rojak. Bang Rojak orangnya baik, baiknya luar biasa. Di lingkungan dia, Bang Rojak best person, orang yang dihargain. Ketika ada antri di kelurahan, begitu Bang Rojak datang, Bang Rojak disambut ame Pak Lurah langsung. Bang Rojak di tempatnya dihargain luar biasa karena masyarakat dan lurah tahu Bang Rojak berjasa ame untuk kampung. Tapi satu waktu Bang Rojak pergi ke kota, ada urusan negara, surat-surat yang kudu diurus sama Bang Rojak. Di untuk kantor kagak ada satupun yang dia kenal. Dari stafnya sampai petingginya nggak ada yang dia kenal. Begitu Bang Rojak masuk antri kayak biasa, kayak orang-orang biasa, kagak ada yang kenal kalau Bang Rojak itu orang istimewa. Jadi biasa ala kadarnya. Pergi pagi, pulang ampe sore, hilang maghrib, karena Bang Rojak dapat nomor buntut. Pulang dari urusan itu, dia mandi dan duduk di teras. Penghargaan manusia bisa kita rasain ketika kita udah berbuat sesuatu, ketika kita udah dikenal sama orang. Kalau kita nggak dikenal, ya masuk golongan kita biasa-biasa aja. Dikenal dan kita udah berbuat sesuatu, makanya jadi istimewa. Bang Rojak mikir lagi, jabang banget yang ngerasain antri yang biasanya dia kagak pernah ngantri. Dan dia ngerasain bagaimana dalam antrian itu dia kagak kenal orang, kagak kenal siapa-siapa, dia jadi rakyat biasa. Tapi ngantri itu pilihan. Kita mau datang ke kantor itu pilihan. Kita mau ngurus surat itu pilihan. Kita mau datang apa kagak ke kelurahan, itu pilihan. Tapi ada ngantri yang kagak ada pilihan. Tiap manusia kudu ngantri di situ. Nah kalau ngantri di situ kita kagak kenal, kita kagak deket sama yang punya antrian itu. Nah kalau ngantri di situ kita kagak kenal sama teman-teman yang antri di situ. Nah kalau ngantri di situ kita antri sama orang-orang jahat yang bermasalah, kita masuk dalam anggota itu. Udah stres duluan Bang Rojak mikirin, tapi nggak ada pilihan. Kita kudu antri di situ, antri di padang mahsyar yang punya antrian itu, yang kuasa. Kita ada di mana, golongan mana, benderanya kita yang milih sekarang. Kita biasa kumpul amis ya. Bang Munir. Dialog malam, monolog malam Jumat. Kita ketemu di monolog malam Jumat berikutnya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.